А союз, первое, присоединительный. А ол ниме чоохтады? А он что сказал? А син тапсабазың ма? А ты промолчал? Противительный. Мин хаҷанох килгем, а син ам даа килбиндірзің. Я давно пришёл, а тебя всё ещё нет. Син хығыр, а мин истем. Ты читай, а я буду слушать. А второе значение, междометие, обычно протяжное. А, ага, ах, ой. Выражает решимость, удивление, негодование, насмешку, злорадство, испуг, боль и так прочее. А, килдің ме? А, ты пришёл? А, ниме мин чоохтаам? А, что я говорил? А, ахча! Ой, больно. А третья частица. Первая. Вопросительно-разговорная. А ады кемдір, ады кемдір а ол кізінің? А как имя того человека? Второе — просьба и побуждение. Син пу тоғысты ит сал а. Ты сделай эту работу, ладно? Аал. Село, селение, населённый пункт. Аал, улус, сельский. Аал азағы, окраина села, конец села. Аал пазы, начало села. Аалдаң городсар, из села в город. Аалдаң ағылах, в стороне от населённого пункта. Катанов аалы, улус Катанова. Аал клубы, сельский клуб. Аал малы, скот, принадлежащий жителям села. Аал чӧбі, сельский совет. Аал хонии, сельское хозяйство. Аал хонии техниказы, сельскохозяйственная техника. Аал, второе значение, частица. Придаёт оттенок просьбы при обращении к лицам мужского пола. Сравните а, три во втором значении. Ит пир ал. Сделай, пожалуйста. Сур пир ал. Спроси, пожалуйста. Алай. Алый, розовый. Алай кӧгенек, розовое платье. Алай торғы, шёлк розового цвета. Аалдағы, сельский. Аалдағы ӱгретчі, сельский учитель. Аалдағы чон, сельское население, селяне. Аалдағылар, сельчане. Пір аалдағылар, односельчане. Аал кӱн, собирательное, жители села, односельчане. Аал кӱннең хада, вместе со всем народом, всем селом. Аалладарға, ааллат. Понудительное от ааллирға, принимать гостей. Ааллазарға, ааллас. Взаимное от ааллирға, гостить друг у друга, приглашать друг друга в гости. Піс удаа ааллазадарбыс. Піс удаа ааллазадарбыс. Мы часто ходим друг к другу в гости. Мы часто приглашаем друг друга в гости. Ааллаңа, любящий ходить в гости. Ааллас. И так далее. От ааллирға, хождение в гости, посещение кого-либо в качестве гостя. Ааллирға, аалла. Гостить, быть в гостях, ходить в гости. Пісер аалла, приходи к нам в гости. Пісте аалла, погости у нас. Ӱр ааллирға, долго гостить. Ааллап парарға, поехать в гости. Аал хағырт, фольклорное. То же, что аал кӱн, аал хағырт, айғын-сулғын тӱсчедір. Народ шумит, волнуется. Аал хонҷых. Собирательное. Первое. Соседи. Ынағ аал хонҷыхтар. Дружные соседи. Второе. По соседству, рядом. Аал хонҷых чуртирға, жить по соседству. Кӧглезерде аал хонҷых чахсы, чобағда туған чахсы. В веселье соседи хороши, в горе родня хороша. Аалҷы, гость. Аалҷы поларға, быть гостем, гостить. Аалҷы хығырарға, приглашать гостей. Второе значение — оспа. Улуғ аалҷы, чёрная оспа. Кічіг аалҷы, кори. Аалҷы кӧдірерге. Приглашать гостей, родственников. Буквально гостей поднимать. Аалҷының ады — аал хонҷыхтың харны. Приезд гостя соседям — повод для пиршества. Буквально гостя имя, соседей желудок. Аалҷының ады аарлығ. Имя гостя свято.